Bia kä mal kä Naath Vision TV, go̱o̱rä ɣöö bi information mɛ go̱o̱rä bi jɛ liŋ kiɛ go̱o̱rä bi information bi kɛ liŋ kä Naath Vision TV, ku subscribe kɛ jɛ like ku jɛ share. Wanɛ rɛy lɛr kɔn, bia te mal. Lär in nhiam in go̱o̱rä ɣöö bä la̱r yɛ ta̱a̱ nan ci ba kɛ dho̱r kɔn da̱ŋ rɛw ti kɔn a tekɛ ko̱r rɛy dhɔran kä Mayom County kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ dhɔran kä Ulaŋ Diw Ga̱a̱y ti te ko̱r kɛ dee la dee South Sudan lɛ ɣöö jɛn nɛy ti kɔn te kä Ulaŋ ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö ci ko̱r yɛn cɛ ben däk piny pan kɛ kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ kä ca kɛ lɛ jɔw gua̱thni diaal tɛ kɔn ɛ tek thi̱n. Min ca lar ɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ buɔ̱n bä ŋuɔ̱t bä still ca kɛ naŋ gua̱a̱th dɔ̱diɛn mi ŋuɔ̱t kän kɛ cop gua̱a̱th nan ku la gua̱a̱th wal. Go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö dee kɔn ɛ confirm kɔn itin kɔn ɛ dɔ̱ŋ la wuɔ̱r kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn dee gaat dee kɛ wec thär jiɛn kɔn tekɛ thi̱n kɛ ɣöö dee kɛ naŋ rɛy duël wal. Ji̱ Ulaŋ ca gaat ca kɛ la gua̱a̱th ko̱ŋ ko̱rɛ pan cɛ lɛ ciee leny ko̱rɛ pan ɛ jɛ mi luɔ̱n ɣöö jɛn go̱rɛ jɛ tämɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa. In go̱o̱r yɛn itin kɔn la pɛth kɛ dee duɔ̱p dee kä go̱r ti dee naŋ ni gaat gua̱n ti kɔn dee kɛ cop thi̱n kɛ kɛn dee wal dee kɔ ji̱ thi̱n. Dee yɛ lat mi ciek kɛ lat ɛmɛ dee dee jɛ lat kɛ jɛn pua̱nykiɛn ba gaat ba kä cuɔp rɛy duël wal gua̱n ti kɔn la ka wa moc kɛ wal thi̱n bä. Jɔw ma jɛ nan ca lar ni dee kɔn te kä Ulaŋ min te kä dhɔran kä Mayom County ce̱tkɛ mëë ca jɛ lar yɛ thiaŋ. In go̱o̱r jɛn ki̱kɛ nyieny ɛ puc ɔ la ɣöö wä jɛ da̱a̱k ni wäär run wani nɛmɛ. Cikɛ ba känɛ kän thilɛ nɛy ti ci nyieny kɛ kɛ duŋdɛ ɣöö kan ni niɛŋ kɛɛl kɛ kɛ la ɣöö dee la rɔ̱diɛn kä kɛ ɣöö ɛn ko̱r mi ci naath cikɛ yi̱k nyieny la tɛk kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca ni tekɛ nɛy ti ca tiam. Gua̱thnikiɛn diaal ce̱tkɛ mëë ca jɛ lar yɛ pan ɛn ɣöö kɛ nɛy ti kɔn te kä Mayom County te nɛy kɔ̱kiɛn te bäkɛ jɔkdiɛn ti diɛw kɛ kɛ nɛy ti tɔ̱ kɛn liɛp kɛ tɔ̱ tämɛ kɛn ji̱ kumɛ kɛ kɛn pua̱nykiɛn bikɛ bi kulɛ bä kueerä kɛn kä nɛy tëë pan bikɛ lɛ lɔ̱ŋ kɛ ci ɣɔw tekɛ buɔ̱t thiak thiak kä kɛ. Ɛ jɔw mɛ ba wek kä kɔn kɔn nuɛrä diaal ma la lar kä jɛ ɣöö nɔmɔ la go̱rkɛ ni jɛ gɔ̱a̱n ɣöö ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱mɛ dee kɔn gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ buɔ̱ni. Den ɛ kɛ luäk kɛ kɛ kä kɛn pua̱nykiɛn den lat ɛmɛ den ɛ jɛ lat kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɣöö thilɛ gua̱a̱rädiɛn thilɛ kɔn luäk dɔ̱diɛn mi bee gua̱a̱mä dɔ̱diɛn. Kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba gaat kɔn rɛy duël wal ba kä luäk jɛn nan ɛ kula bee kɛ na raar kä la go̱r kä jɛ ɣöö bi nɛy diaal tekɛ li̱eŋ thi̱n. In go̱o̱r ram mi thieek kɛ nɛy tin kɔn cia gua̱th ti tɔ̱ cia kä liŋ ni ko̱r derɛ cua tɛk kɛ nɛy ti dee ciök kiɛ la puɔl kɛ kui̱ kɔ ba ji̱ buɔ̱ni. Dee kä la wa kapɛ kɛn ciɛ dee kä naŋ gua̱th ti gööl kɔn dɔ̱ŋ dee tëk dee jek thi̱n ɛ kɛn. Ruac mɛ jɛ nan go̱o̱r ɛ ɣöö ba la̱r yɛ ɣöö kɛn ca rɔ gɔany jɔw ni ɛ pan ɛ dan. Mi luni ɣöö mi dɔ̱ŋ diɛn nan te thi̱n kä kɛn tämɛ ruac mɛ ba ba wä kä nɛy tin kɔn ca rɔ diɛn rial kä especially Nyiman dal gaat ni yol do yom diŋ diŋ biɛl giɛl bia tekɛ liɛl giɛŋ amɛl gɛ gan ma yɔl gɔm go̱r kɛ luɛl guäk ɛ lɔl gɔŋ kɛ tɔl gɔy thilɛ kɛ tɔl gɔy. Ca rual guay ɛmɛ ca lal gaat ɛ kɛl gɛn ɛ lɔl gɔŋ cikɛ wiɛl giɛk ɛ ɣöl gɔm mi cɛ mi wä del gɛ dɔl ma te jɔɔk diɛl gɛn mi wä bel gɛn thilɛ ma ba luɛl guäŋ ɛ kɛl gɛn. Rual guay ɛmɛ gɔɔ a wel gɛ kä yom diɛl giŋ biɛl giɛl kɛn ɛ til gim. Ɛn ɣöl go̱o̱p bia ŋa̱l ga̱a̱c ɛ ɣöö bia yöl go̱o̱p bia ŋa̱l jal ga̱a̱c kɛ pɛl gɛɛth. Dee yɛn yöl go̱o̱p dee yɛn ŋa̱l jal ga̱a̱c kɛ pɛl gɛɛth. Rɛy dhɔr gɔal kä ma yɔl gɔm dil kɛ kui̱ kɛ ɣöl go̱o̱p bikɛ ɣöö go̱r go̱o̱l kɛ tɔl gɔɔy. Thilɛ kɛ tɔl gɔɔy ɛ la ɣöö kɛn kukɛ wiɛl giɛ lɔl gɔ̱ɔ̱ŋ kɛ rual guay ɛmɔl gɔɔ. Nɔmɔ a wëë kä nɛy ti kɔn ɛ lat kɛ tim tin kɔn ɛ pɛth kɛ kui̱ gaat nuɔ̱ɔ̱ri nɛy ti kɔn ɛ ca tëkdiɛn ca jɛ ka̱m ɣöö kɛn. Ba ri gaat nuɔ̱ɔ̱ri ba guic ɛ kɛ rɛy gɔɔynikiɛn kɛnɛ rɛy jiäknikiɛn nɛy ti kɔn ɛ luakä jua̱th nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kä nɛy ti kɔn ɛ luakä riɛk nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ kɛ riɛk ɛnan ɛ ci tuɔɔk ka̱mä Uganda kɛnɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ caap nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn ɛ na̱k kɛ kɛn kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ɛ kɛn. Ruac ɛmɔ a wëë kä yiëë ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa ɣöö derɛ jɛ ŋa̱l go̱r ɛ ɣöö kui̱ ɛmɔ tekɛ ma yɔmɔ. Duŋ tɔl gɔɔy ni kɛl gɛɛp cɛ bɔl guɔ̱ɔ̱m ɛ lɔl gɔ̱ɔ̱ŋ. Duŋ tɔl gɔɔy ni ma yɔl gɔ̱ɔ̱m cɛ bɔl guɔ̱ɔ̱m ɛ lɔl gɔ̱ɔ̱ŋ. Go̱rɛ ɣöl gɔ̱ɔ̱p bi kɔn diaal gɛɛl ɛ ŋa̱l liɛl gi̱i̱ŋ ɛ ɣöl gɔ̱ɔ̱p banɛ ŋa̱l ɣöl gɔ̱ɔ̱k kä ma yɔl gɔ̱ɔ̱m. Banɛ tɔl gɔɔy kɛ banɛ kɛ ŋa̱l rɛl gɛɛp kɛ ɣöl gɔ̱ɔ̱p bi gal gaat ba ko̱r go̱o̱l ba wä tɛr gɛɛl ɛ kɛl gɛn ɛ gal gɔaa. So ruac ɛmɔ a jɛn an dee go̱r nɔmɔ ɣöö dee ka̱m ti̱i̱m ɛn an te gui̱i̱ gan. Nɛy tin kɔn ca rɔ in kuany kä ca rɔ sacrifice kɛ ɣöö ba nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ lätdɛ kä kɛn nɛy tin kɔn te cuŋä ni ciaŋ kɛ kui̱ kɛ kɛn go̱r kɛ jɛ ɣöö ba gaat nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ luäk ciɛ ba ka̱m raar rɛy rik mi nan tekɛ thi̱n. A jɛn nan dee go̱r mi ciek ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n kɛ pɛth min dɔ̱ŋdiɛn ci nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Australia ca jɛ lar ɛ kɛn ɣöö kɛ cäŋ kä rɛw kɛ cäŋ kä bädäk, kɛ thaar rɛw kɛ cäŋ däär kä kɛ la ɣöö kɛn bikɛ wi̱c carä kɛ kui̱ kɛ ɣöö ba tëk gan tin kɔn ca nä kä ca buɔ̱m kɛ mac ɛ nɛy ti cɔal kɛ ji̱ Uganda ba wä thiec ɛ kɛn kä ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n bikɛ wi̱c carä. Lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö mi ti rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Melbourne kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ kä ŋäc jɛ gɔaa ɣöö ji̱n puɔ̱nydu a ji̱n Nuäär. Bi yuŋ wi̱c carä kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn bi wä wiee wi̱c carä kɛ ɣöö kɛn bi ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɔn cɔal kɛ ji̱ Australia bikɛ wä tekɛ li̱eŋ a puc. Ɛn ɣöö wur mi cɔal kɛ Yoweri Museveni kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ca gaat ti civilian rɛy dhɔaar kä South Sudan ca kɛ näk kɛn. Ala ɣöö jɔw ɛmɔ jɛn go̱o̱rɛ ɣöö bä lar yɛ mi dɔ̱ŋdiɛn bä ca lɛn lar bä kɛn. Sorry, ji̱ ram wä kä mi yɔt ɛmɔ mi dɔ̱ŋdiɛn bä ca lɛn lar bä kɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö tekɛ kɛ fundraising, but fundraising ka̱n dee dee ka̱n luɔ̱ŋ kɛ jiäk tekɛ kɛ fundraising mi cɔal kɛ nɛy diaal kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Melbourne. Yɛn ji̱ Melbourne diaal, ji̱ Victoria diaal bia te jiɛn ɛ kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɔn ɛ ko ɛn fundraising nan go̱r kɛ kɛn go̱r kɛ jɛ kɛ kui̱ gaan tin kɔn te rɛy ko̱ri gua̱thni wi̱i̱ni kɔn da̱ŋ rɛw diaal. Mi luni ɣöö jɛn ɛnan dee go̱r nɔmɔ ɣöö dee lar yɛ cäŋ canɛ bä lo, canɛ bä wä in detail. Cäŋ nɔ cäŋ ɛmɔ jɛn puɔ̱nydɛ bia tin diaal kɔn ci duɔth jɔw bia kɔ liŋ thi̱n kɛ cäŋ kä bädäk kɛ thaar rɛw kɛ cäŋ däär. Nuäär bi nɛy diaal in kɔn te kä Melbourne bikɔ wi̱c carä kɛ kui̱ kɛ kɛn pa̱nykiɛn. Ba nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ wec ɛmɔ, ji̱ wec kä Melbourne, ba kɛ wä la̱r ɣöö tɛk kɛ caap ti ca nä ɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ South Sudan. Ce̱tkɛ min ca lat tha̱a̱ŋ wi̱i̱ni kɔn in kɔ̱kiɛn in ɣöö jɛn in cäŋ ɛmɔ cäŋ bä wëë kɛ nɛy diaal in kɔn in cɔal kɛ nɛy ti di̱t, bikɔ wi̱c carä kä bikɔ wi̱i̱ wi̱i̱ mi cɔal kɛ Melbourne thi̱n. A ruac ɛmɔ a wëë kä kɔn diaal kä ca jɛ lar a kɛn in ɣöö yɛn bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛn raan mi wi̱i̱ wä lɔɔr in cäŋ ɛmɔ ŋi̱i̱c jɛ ɣöö min ci rɔɔdɛ la̱t gua̱a̱th ɛmɔ mi bɛy bɛy. Bi yi̱ŋ wä la ɣöö bi nɛy ti tɔ̱ bikɛ join kä bia nɔ bia jɛ wä la̱t kɛɛl yɛn a kɛn nɛy tin diaal a kɔn bi wä tekɛ li̱eŋ kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ kɔ bia jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛn go̱rkɛ ni tëk gaan tin kɔn i̱ ca nä. Ɛ kumɛ mi cɔal kɛ kumɛ Uganda kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ kɔn rɛy wec kä South Sudan kɛ lëw. Nɛmɛ jɛn nanɔ bä no̱o̱ŋ yɛ kɛ kui̱ dhɔaaran kä Melbourne kä Victoria ɣöö nɛy tin kɔn ti thi̱n ci nɛy tin ji̱kä ca jɛ lar ɛ kɛn ɣöö bikɔ wi̱c carä kɛ jɛn cäŋ kɛ bä däk käm pay ŋuan pän nɛmɛ. Kä jɛn nan ca lar bä ɣöö jɛn ba jɛ lo̱ŋ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Min dɔ̱ŋ diɛn bä nyɔk kɛ mi lar ɛ jɛ ruac nan ca lat kɛ kui̱ nyadan ni Rose Nyalel James ka yɛn nɛy tin diaal kɔn la yɛn a thiec kä cia nɛy thiec kä gua̱a̱thni diaal. Ɛn ɣöö Nyalel ja thi̱n duŋdɛ ɣöö Nyalel ca account ɛmɛ la bek kɛ jɛ raar kä la lat kɛn ŋuani ca jɛ ɣak kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ hackers. Tëë lät ɛ la ɣöö jɛn cɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö tëë kɛ mi cɛ gɔ̱r 360 Media, 360 Media mɔ go̱r ɛ jɛ ɣöö yɛn diaal bia jɛ guɔ̱ɔ̱r. Yɛn nɛy tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi go̱r yɛn ɛ gɔaa ɣöö bi nyadan bɛ ŋal ben. Mi luni ɣöö ba number nan go̱r kɛ ciɛ pek nɛn diaal kɔn go̱r kɛ ba ŋal jiɛ pec ɛmɔ kɛ ɣöö jɛn mi kuecɛ cu wä ŋal wä jiɛ bɛ thia̱a̱ŋ bi yɛn cu wä gɔaa kä bia wä tekɛ li̱eŋ kɛ tin kɔn go̱r kɛ ɣöö dee lat dee Ruth Nyalel bi Nyalel cu bä raar kä jɛn ca jɛ mɔc kɛ 60 day. Kɛn 60 day cärkɛ kɛ 2 month mi luni ɣöö mi wä nɛy ti kuɔr mi gɔɔ cop thi̱n kä bɛ tekɛ päth da̱rɛ wä bi Nyalel ba bä raar. Nyalel ja thi̱n malɛ ce̱tkɛ min thiec yɛn ɛ yɛn nɛy tin diaal kɔn ci thiec tin ci diɛɛr ni kä dieth kɔn ja thi̱n malɛ duŋdɛ ɣöö jɛ riɛk mi ci kɔn ɛ ko̱ ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö ɛn social media la jiäk naath kɛ Facebook. Ni mi ca Facebook dɛ ca jɛ gäk ca delete. Mi luni ɣöö ca gäk kɛn ji̱ tɛr ko̱ ti la Nyalel kɛ kɛn pa̱nykiɛn. Camɛ lɔcdiɛn jɛn lɛn ɛ yɛ jiök gɔaa mɛ mɔ yɛn ɛ kɛ sam ni ɣöö jɛn puɔ̱ny la da̱k go̱r kɛ jɛ ɣöö dee pec dee kɛ gäk. Mi ken ni nɛy ti ciek kɛ nɛy tin kɔn te kä pec ti ken kɛ cop bä ken kɛ luäŋ kɛ mi cop bä kɛ. Kä ji̱n bä la ɣöö mi ruac ji̱ bä la ɣöö thilɛ nɛy ti ŋuan ti ku comment kä kɛn pa̱nykiɛn. Kua ji̱ likes kɛn la thia̱k ɛ ɣöö jɛn ba ji̱ ŋa̱ report ca Nyalel ca report. A jɛn ɛn yɛn nyadan ca bath lakin ja tëëkä kä ja thi̱n mal puɔ̱nydɛ. Thilɛ mi pen Nyalel thilɛ mi pen jɛ ruac. Nɛy diaal ɛ kɔn ci jiök tin go̱r kä jɛ ɣöö bi Nyalel bɛ bä raar dhɔl diaal ca jɛ lar ca Nyalel ca kɔɔkɛn. Nyamɛ nan a lar yɛn i̱ gɔaa mëëdan ɛ jɛ yɛ kä South Sudan bänyɛ ni kɛ piny kɛn ci ɣöö duŋ mi go̱r kä jɛn tämɛ Nyalel ca go̱r ɛ kɛn parties tin diaal ɛ kɔn te rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö derɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ a gat mi cɛ ca la ɣöö tɛɛk kɛ jɔw. Kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ci Nyalel cɛ lo̱k kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Cɛ lät kä cɛ kä bäny ni kä piny rɛy dhɔaar kä South Sudan kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nyanuäär ca Nyalel ca dee wä luäŋ kɛ mi kɔakɛ jɛ. A ci Kuoth a wec rɛy wec kä South Sudan cɛ lɔ wi̱i̱ nɛn kɔ̱kiɛn. Ŋun ni ɣöö ruac ɛmɔ a go̱o̱r yɛn i̱ ŋa̱c jɛ ɣöö go̱o̱r yɛn i̱ jɛ ɣöö jɛn bi nyimuɔr run wä bä raar. Jɛ a thi̱n jɛn mi ciek kɔn wiaa guɔ̱ɔ̱rɛ jɛn 360 Media mɔ guɔ̱ɔ̱rɛ jɛ. Bia wä pol lo̱o̱ mɔ yɛn wä pol lo̱o̱ bɛ ŋal thia̱a̱ŋ bɛ nɛy tin kɔn in go̱o̱r kɛ bɛ kɛ ŋal jiɛ wanɛ thi̱n kɔn diaal guɔ̱ɔ̱r ni jɛ. Kɛ ɣöö pec kɛl mɛ bi kɔn luäk kɛ ɣöö Nyalel ɛ ram kɛl mɛ ku pay ti lɔ̱ŋ. Kä ɣöö gua̱a̱n tɛɛ thi̱n ɛ tämɛ mi ci Kuoth ɛ naŋ thi̱n lɔrɛ cɛ ciek kɛ kɔn nɛy ti kɔn te nɛy kam ni jiɛɛn. Mi luni ɣöö tämɛ la jɔc jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ Nyalel lɛ tuk ti ci nɛy kɛ dee lat derɛ kɛ lat. Kɛ ɣöö kɔn ci nɛy dual nɛy kɛ tëk ɛnan te nɛy thi̱n kɛ ɣöö ni ɛn gua̱th ti kɔn nɛy thi̱n kɛ wi̱i̱ nɛy ni kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn an dee go̱r dee lar yɛn ɛmɔ na jɛ lɔ̱ŋ ɛ dee Nyalel derɛ tekɛ pec kɛ pɛth. Kɛ ɣöö jɛn derɛ ŋal bä raar kä derɛ tin kɔn in guic kɔn kɛ ti ca dee lat. Dee nɛy kɛ cua cia kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ derɛ kɛ wä lat kɛ gua̱a̱thdiɛn. Ruac ɛmɔ go̱r ni jɛ ɣöö ba lar yɛ yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ Nuer Nation. Ɛn ɣöö bia tekɛ li̱eŋ ɣöö Ruth Nyalel James Kai ja thi̱n kä thilɛ mi ci Nyalel thok dee gä. Luni ɣöö nyamɛ nan cɛ tëkdɛ cɛ kam wi̱c cɛ kam kɛ kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ tɛɛr kɛ puc kɛ puc. Ni wal ni mëë tɛk kä South Sudan ca yɛn kä diaal. Kä cɛ lät kɛ ti ŋuan cɛ kɛ ba̱ny piny. Cɛ dual bä kä ɣöö kɛn ca ɣɔn bä ɣöö cua yɛ threat kɛ ɣöö dee ciɛ manɛ dee kɛ moc kɛ riɛk bä cɛ dual thi̱n bä. Molo ni ɣöö jɛn ruac mi ciek kɛ ɣöö na la̱rä yɛn diaal lär ɣöö nyaadun ja thi̱n kä cɛ la̱r kɔn gɔaa ni mëëdan kɛ nhiam. Ɛn ɣöö pecdɛ nɔmɔ ca jɛ ɣak ca ŋa̱cnä kɛ gua̱a̱m ci bär. Ɛn ɣöö ca pecdɛ ca naŋ a ɣak ka̱th jɛn ɛnan a pen Ruth Nyalel James bä raar. Duŋdɛ ɣöö kɛ kɔr päthni da̱ŋ rɛw ti ci pay kɛɛl yɛ ku thuŋ thia̱k ɛmɛ cɛ thuɔ̱ɔ̱ti. Dɔ̱ŋ bi Ruth bɛ luny raar ruac ɛmɔ jɛn an dee go̱r dee la̱r kɔn ci naath cikɛ thiec ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ nɛn tin kɔn in ca yɛn. Ala official tin kɔn in la̱r kɛɛl kɛ gua̱n ɛn Gat Macar. Ciek kɛ gatdan i̱ Puɔt Ka̱a̱ŋ Col kɛ kua̱r tin kɔn i̱ cal kɛ kua̱r dee ni wänä kɛ tha̱a̱ŋ nath tin kɔ̱kiɛn la Jinubin den ca yɛn la nɛ Gat Macar diaal ɣöö malkɛ. Bä yɛ luɔc läär bä ɣöö kɛn malkɛ kɛn diaal. Kɛn ga̱rä tëë kɔn dee ca yɛn ni wal kɛn diaal ka tëëkɛ ka thi̱n ka kä Blue House kɛn ga̱ri. Yɛn ni tin kɔn ruac ki wä nɛ ci gua̱n di̱t ca naŋ kä Blue House. Gua̱n di̱t kan naŋ kä Blue House. Ɛ jɛn ɛ dan ɛ ku yɛn ɛ lɛ nɛn pan ce̱tkɛ min ca luɔc yɛ gar kui̱ ruac kɔn mi ciɛ nɛ nɛn ci nɛ bä raar kɔn ni kɔn cal kɛ Man Nuɛri Media. Tëëkɛ mi lɛ nɛ ni jɛ mi go̱r nɛ ni jɛ ɣöö bi nɛ kɔn cal kɛ Jinubin bikɛ riɛr ce̱tkɛ mëë ca lar yɛ pan. Mëë cakɛ bä raar ni kɔn da̱ŋ rɛw diaal ca guic yɛ kɛn ɣöö rɛy wec tɛmɛ dee jiɛk thi̱n. Cu nɛy ti ŋuan ni kɛn cukɛ yua̱t kä cua jɛ go̱r ɣöö ba thuɔ̱ɔ̱p a yɛ lɛ guäthdɛ ce̱tkɛ mëë ca la̱r yɛ bä. Ɛn ɣöö tɛkɛ ram mi ciɛ la̱r ŋa bä jiɛn bä wä jiɛn cɛ jiɛn cɛ wä ca ŋa̱c ɛ gɔaa wä gua̱n di̱t ja tekä. Yɛn ni tin kɔn dɔ̱ŋ te lɔcdun tɛkɛ diɛw. Mi cäŋ kän kɔn ruac kɛ jɛ canɛ bä ruac kɛ jɛ ko̱ran mi tɛkɛ thi̱ji̱n ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa wä cikɛ ni diaal ti la guel kɛ ram mi tɛkɛ thi̱ji̱n. Kä jɛn bä thi̱ji̱n ɛ cɛ ciek kɛ thi̱ji̱ndu ji̱ ram ɔ kɛnɛ thi̱ji̱ndä. Mi luɔ̱n ɣöö mi ji̱n ciɛ ŋän dee ji̱ guil kä dɔ̱ŋ dee ji̱ guil mi luɔ̱n ɣöö jɛn ɛ kuäär. Kuäär mi ca jɛ yiɛn la diɛw kɛ rɛy dee ciek kɛ rɛy ma yɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛy tin te kɛɛl kɛ jɛ mar min dual nɛɛth kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na ŋa̱thni jɛ gɔaa wä gua̱nan ja tëëkɛ Kuoth ma la a te ni jɛn kɛɛl kɛ jɛ kä thi̱ji̱n ɛmɔ tëë thi̱n ɛ puɔl puɔ̱nydɛ. Ce̱tkɛ mëë ca luɔc yɛ thiaŋ. Nɛy diaal bä tëë kɔn tëë ca yiɛn tëë la gaat kɔn tëë kɔn ɛ ca yiɛn bɛ yɛn nɛy ti naath tin kɔn ɛ ci thiec kä go̱r kä jɛ ɣöö dee jɛ ŋa̱c ɛ kɛn ka tëëkɛ kɛn diaal malkɛ. Duŋdɛ ɣöö kɛn ca yiɛn ɛ kɛ tekɛ gua̱thni kiɛn ɛ kɔn ɛ tekɛ thi̱n. A thilɛ mi ci tuɔɔk kä kɛ gua̱thni diaal ɛ kɔn tekɛ thi̱n ka ni rɛy malä mi ce̱tkɛ täämɛ. Nɛmɛ jɛn an dee go̱r ɣöö dee lar yɛ min dɔ̱ŋ diɛn ɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Yoweri Museveni. Cɛ wä report rɛy wecdɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar Teny jɛn puɔ̱nydɛ jɛ ram ɛ lo̱w jɛ ɣöö bɛ bɛ rɛy malä. Imagine ruac ɛmɔ cɛ wä lat inɔnɔ la ɣöö go̱rɛ jɛ bɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n bɛ kɛ wä ka̱ŋ kɛ kui̱ kä ɣöö go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bi kɛn cuɔ̱ŋ jiɛt kuɛ la ɣöö thuɔ̱k bɛ ben kä Kuoth Nhial. Ala thuɔ̱k Kuɔth mi cɛ to̱l ca yɛ luäŋ kɛ ma kuɔm kɛ jɛ. Bi gua̱a̱th ben kɛ kui̱ kä ɣöö bi pi̱w ti ca kek kɛn pa̱nykiɛn bikɛ lut kɛ piny a bikɛ bɛ puɔl rɛy duëli. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na ɣɔn kɛ kɛn ɣöö ba Bor la kam duɔ̱m ni kɛ jɛn bɛ tuɔɔn ɣöö jɛn bi Kuoth bɛ ben kɛ pi̱w ti ŋuan tekɛ thuɔ̱r kä bɛ Bor bɛ jɛ bap. Ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛ TV mi la TV Uganda kä ca jɛ lat ɛn ɣöö ɛ Yoweri Museveni cɛ report ɛn ɣöö ci wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar cɛ mal cɛ wä lɔ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö jɛn go̱rɛ jɛ bɛ denied go gak kä jɛ kɛn min bä kulɛ lar yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw wanɛ wi̱caarä kɛ gɔ̱a̱r kɛ warɛgakni kä banɛ ruac. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn kuanɛ gak kä nɛy ti kɔ̱kiɛn bä tin kɔn ci liɛŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö lar kä jɛ kɛn ɣöö Doctor Riek Machar i̱ jɛn ram kɛl ɛnan dɔ̱ŋ ciɛ lo̱k ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ te rɛy malä mëëdan ciɛ bɛ jɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl jɛ African Union. Go̱rɛ jɛ gɔaa nɔmɔ ɣöö banɛ jɛ respond kɛ gɔ̱a̱r gua̱n diaal kɔn te kɔn thi̱n, especially yɛn gaat diaal kɔn te raar. Dee raar gɔaa puc ɣöö dee raar ta̱yɛ kɛ warɛgakni ti bëë raar. Tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Buli, Bul Cɔl Gɛ̈ɛ̈ tɛkɛ ti gɔw lat kɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ. La̱rä kuäär Buli worldwide kɛn gaat tin kɔn lät kɛ kɛ la̱rä kɛ shukran ɛlɔ̱ŋ. Kɛ lät ti anɛn ni ti a lat kɛ kɛn mi cäŋ cä kɛ bi reveal gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn ko̱r nɔmɔ la ɣöö ko̱r puɔ̱nydɛ ca jɛ tɛr kɛ ɣöö jɛn bi naath bikɛ te bi̱i̱dɛ cäŋ te raan te bi̱i̱dɛ gua̱a̱th nan te thi̱n kä tɛr ɛ ko̱rɛ. Ɛ Kuoth ma la te kɛɛl kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn ɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö do̱r Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ yiëë dhɔr. Kä gɔaa ɣöö jɛn dee Nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ te thi̱n rɛy wec kä South Sudan. Ruac ɛmɔ ca wä lat ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ Ugandese ca jɛ report ɛ kɛn kä jɛn an ca lar nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n tëë kɔn tëë ci wä thɔŋ ɛmi. Ca report ɛmɔ ca wä lar ɛ kuäär wec ni Yoweri Museveni kɛ ɣöö wec South Sudan cɛ kän ciɛ kuäärɛ ciɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Kuäärɛ cɛ jɔɔc ɛ ɣöö jɛn ɛ jɛn wur mi cɔal kɛ Yoweri Museveni jɛn kuäärɛ nan ɛ käp wec. Ruac ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n kä go̱o̱r ni ɣöö bia bä raar yɛn gaat diaal kɔn dee raan warɛgak gɔ̱r gɔaa. Mi luɔ̱ni ɣöö gɔ̱a̱rɛ yɛn nɛy tin diaal kɔn luäŋ kɔn gɔaa dee raan warɛgak gɔ̱r gɔ̱a̱rɛ jɛ. Nɛy tin nan ɛ ci man nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ dee raan dee ŋal jɛ. Kɔn tɛmɛ cɛ tuɔɔk ɣöö kɛn ca nɛ kɛn ca kä luɔ̱ny rɛy wi̱i̱ni diaal kɔn te kɔn thi̱n. Especially dhɔr mi cɔal kɛ East Africa yɛn gaat rɛl kɔn te thi̱n bia rɔ tit. Latdɛ nyinkun ɛ mäth kɛ kui̱ social media. Mi luɔ̱ni ɣöö nɛy ti kɔn te kä East Africa ca yɛ moc kɛ naath ɛ tämɛ rɛy wec kä Nairobi tɛk kɛ naath kä dhɔr mi cɔal kɛ Uganda tɛk kɛ naath gua̱th diaal in kɔn te yɛn thi̱n. Jɛn ca tëkdun ca jakä ɛn ram mi cɛ tekɛ mi cɛ lar kä tin diaal kɔn jɛn ba go̱r kɛ warɛgakdɛ ba ji̱ go̱r kɛ social media. And then mi wa ji̱ wä jiɛ ba ji̱ käp kä ba ji̱ yiɛn kä yiɛn ŋäcni ɛ gɔaa wä ci bi cop kä South Sudan ba yɛ wä yuɔr piny ciɛ kɛ cual bɛɛl kiɛ kɛ mëë ca lät kɛ Gäräŋ ɛ kɛn. Ruac ɛmɔ jɛn an ca lath lät ɛ kɛn ɛ la ɣöö tɛ̈ ɛmɔ cɛ bä raar kä kɛn guɔ̱m muɔ̱ɔ̱t wecdiɛn ɛ jɛn ca ka̱m raar ɛ täämɛ. Ɛ ɣöö ɛn ram mi ruac kä social media ɛ math ba yi̱ŋ yuɔr piny ciɛ kɛ cual bɛɛl ba go̱r ba käp by all means. Ruac ɛmɔ ca jɛ lat especially wi̱i̱ da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ ci nɛy tin kɔn ɛn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱i̱n ca jɛ lar ɛ ɣöö ba lo̱ŋ yɛ gɔaa ɣöö security cɛ gɔaa kɛ nɛy tin kɔn ɛn cɔal kɛ ji̱ media. Gua̱thni ti kɔn ɛ tekɛ thi̱n ruac ɛmɔ jɛn an dee go̱r dee lar kɔn ruac mi ciek kɛ ɣöö na ɣöö ci Museveni ciɛ kuäär wec in thuɔ̱k ala kuäär wec in di̱i̱t mi ku bac dee la gat Jinub Sudan kuäär wec in di̱i̱t ɛ go̱r wec in jɛn. Wur mi cɔal kɛ Yoweri Museveni jɛn cɛ lar ɛ gɔaa ɣöö wur mi cɔal Doctor Riek Machar Teny jɛn an lo̱w jɛ ɣöö jɛn ɛ ba na ba kɛn ɛn ŋäc kɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Amäni ɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ African Union bä ca ŋa̱c ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö kɛn puɔ̱nykiɛn ɣöö gaat ɛ tekɛ kɛ mɛ latkɛ kuɛ la ɣöö ciɛ jɛn ɛ banɛ lat ni jɛ. Mi luɔ̱ni ɣöö tëëkɛ riet ti banɛ lat kɔn nɛy ti naath kä jɛn tëë tha̱a̱ŋ kɛn canɛ bia latnɛ. Kä ruaacni kɔn la luɔcnɛ rɛy rietni kɔn mi tëëkɛ mi ci kɔn a lat kä guic kɔn ɛ ɣöö jɛn ba kɔn wä nööŋ mac kɛl ɛ gua̱nan te kɔn thi̱n. La go̱r ni jɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ jɛ deny tin ɣöö jɛn nɔmɔ cɛ tuɔɔk kɛ kɔn kɛ ɣöö jɛn ɛ jɛn nan ɛ juɔc kɛn ɛ kɔn ɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn ŋa̱c kɛ guɛɛr kä Nuäär kui̱ ɛ guer. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi ciek kɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia la ji̱ guer bä yɛn Nuääri. Ɛn ni mi ca lät kä yɛ la naŋ a thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw bia lat kä social media, especially yɛn gaat kɔn ci Kuoth kɛ kɔat gua̱a̱th ti nanan. Te yɛn kɛ right kɛ ɣöö derɛ dhɔran derɛ jɛ ka̱m raar kɛ buɔ̱m puɔ̱nydun kɛ ɣöö yɛn nan yɛn. Cia dee pa̱r kɔ kɔn ɛ dee juɔc kɛ ti kɛn kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn go̱r kɛ jɛ dee ti̱i̱ni nath dee kä bath kɛn kɛ ɣöö lat kɛ thuɔ̱ɔ̱. Ruac ɛmɔ jɛ nan dee go̱r ɣöö dee nyɔk kɛ mi lar ɛ yɛ rɛy dhɔran kä Unity State ca kɔn näk gaat da̱ŋ bädäk ɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Ruwɛŋ. Ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Ruwɛŋ kɛnɛ dhɔr rɛydan ni cɔal Abiemnɔm. Ca nɛy da̱ŋ bädäk ti ja̱a̱ri ca kɛ näk kɛn. Ruac ɛmɛ a wee kä yɛn gaat tin kɔn guic yɛn ɛ ɣöö nɛmɛ jɛn ciɛ mi te kamɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ thiek kɛ duun ɛ tɔ̱ kɛ yɛ. Min ba lar yɛ gɔaa tämɛ mi ŋäc jɛ gɔaa wä tɛ duɔ̱mɛ dee jiɛn kɛ ji̱ mi ti kɛ Bahr el Ghazal ciɛ ti dhɔr mi cɔal kɛ ɛn kui̱ ɛmɔ kɛɛliw gɔaa diaal kɔn lät thi̱n. Cu rɔɔdu gääyi kɛ i̱ ji̱ raan kumɛ kɛn i̱ ti ti nakä kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ kumɛ. Ca gaat da̱ŋ bädäk tɔ̱tɔ̱ ca kä nyääk kɛn ca kä luc ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ja̱a̱ŋ dhɔaar mi cɔal kɛ Ruwɛŋ, kɛnɛ ja̱a̱ŋ dhɔaar mi cɔal kɛ Abiemnɔm. Nɔmɔ jɛn an dee go̱r nɔmɔ ɣöö dee lar yɛ yɛn nɛy ti na bia tekɛ ŋäc thi̱n. Ɛn ɣöö tɔ̱tɔ̱ ca rɔ̱ dee lat tämɛ rɛy dhɔaaran kä gaat kɔn ca näk kɛ gaat ti, kɛ gaat ti buɔ̱m buɔ̱m ti la̱t kɛ business kɛn, kɛn kɛ businessmen tin kɔn la̱t kɛ lät ti gɔw kɛn ti lät kɛn cikɛ wä ni gɔaa bä rɛy muɔ̱n kä South Sudan ca kɛ nyääk kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn kɛ Nuäärä kä ca kɛ luc kɛ näk mi jiääk. Ɛ jɛn an dee go̱r dee lar yɛ nɔmɔ min dɔ̱ŋdiɛn ɛ la ɣöö puɔ̱nydɛ ɛn wä dhɔr mi cɔal kɛ Ruwɛŋ ala commissioner dee ca jɛ woc kä woc kɛ jɛ kɛ reason kɛ ɣöö jɛn ca jiö näk lääk jɛn cɛ lo̱k kɛ ɣöö bɛ lääk bɛ kɛ näk. Yɛn lääk ɛ tämɛ ca yɛ ku kueny ram bi yɛn näk ta̱yɛ ji̱n ɛ gua̱a̱r nan te yɛn thi̱n. Ala ɣöö ɛn dee yɛ dan ɛn yɛn ɛ mi la nɛn yɛn ɛ la ɣöö ca jɛ lar tɛk kɛ dee in ti a kamä nɔmɔ ti wä kä yɛ mɔ kä jɛn bikɛ biɛt la go̱r kɛ ni jɛ ɣöö yɛn ni ti kɔn cɔal kɛ ji̱ dhuaar bia la ta̱yɛ nhiam kɛ ɣöö jɛn kuec kɛ ɣɔw kɛn. Ba rɔ ku la cuɔt kɛ rɛydun kä ba yɛ moc kɛ mäc ti di̱t kɛn ba yɛ ku la kuath saadu kɛn kɛ ko̱r nan cɔal i̱ ko̱r yɛn nan go̱r kɛ kɛn kɛ ɣöö ba ku la rɔ kɛ cap dhɔaar mɔ ci ben tɔ ba naath ba kɛ bɛ näk kɛn. Yɛn lääk ba lar yɛ gɔaa ɣöö ca kuäärɛ dan ɛ lo̱c jɛ ɣöö jɛn bɛ yɛn näk kɛ ɣöö jɛn kɛ yɛn ji̱ thiekä kɛ jɛ kɛɛl. Ba lar yɛ gɔaa ɣöö ca yɛ kueny kuäär bi yɛ bä näk bia te jiɛn ɛ kɛ dup diaal tin kɔn te yɛn thi̱n ce̱tkɛ mi te yɛn jiɛn ɛ ni wän bä thim ba lar kɛ yɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Bia ŋa̱cni jɛ gɔaa ɣöö gua̱th diaal kɔn te yɛn thi̱n yɛn Nuääri. Bia yi̱ŋ tɛɛr ɛn ko̱r ɛn tämɛ thil ɛn bia la päl thi̱n kuɛ nyieeny kɛ kɛn nɛy tin kɔn ca mɔk kɛn bikɛ nyieeny kɛ naath kɛ ɣöö cäŋ ram mi te bitdä. Especially dhɔr mi cɔal kɛ Bentiu kɛn counties kɛ da̱ŋ bäkɛl diaal tekɛ bitdä ni wän. Ɛn tämɛ cikɛ jiɛn cikɛ kac raar kɛn i̱ ti kɔn i̱ kualɛ cɔl i̱ ji̱ thiekä ciɛ ja̱a̱ŋ cikɛ wä. Ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ Nuääri ca kɛ ma kɛn ciek kɛ mi lɛ rɔ dhɔr mi cɔal kɛ Mayandit. Yɛn i̱ tin kɔn i̱ gɔ̱r kɛ warɛgak ni ji̱ Mayandit kän kɛ wä kä ja̱a̱ŋ ma pɛɛrɛ bikɛ wä bi wä pɛɛy ni kɛn. Cia wä pɛɛy ni naath kɛ ɣɔ̱k kiɛ ko̱r ɣɔ̱k mi tɛɛr kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Kuyier. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la wa nööni ti ca ba̱ny piny ɛ ji̱kiɛn. Luɔt kä mi la wekɛ kɛ la wekɛ ko̱k kɛ la kä nööŋ kɛ na̱a̱k kɛ tet. Ni kä Mayom mëë tuɔɔk rɔɔdɛn ko̱r ɣöö jɛn bɛ te thi̱n jɛn nööŋ kɛ ni na̱a̱k na̱a̱k kɛ tet. Mi luɔ̱ni ɣöö jɛn bɛ jɛn ca la̱t dhɔr mi cɔal kɛ Mayandit. Ji̱ Mayandit kɛn kɛn nɛy ti kɔn cɔal i̱ ja̱a̱ŋ ma pɛɛr cikɛ ɣöönh cɔɔr kui̱ i̱ thia̱ŋ ɛmɛ ca kɛ pal ta̱a̱ kɛ ɣöö kɛn la ka bä kɛ ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö Mayandit nan kɛɛliw cɛ thia̱ŋ kɛ yiër. Mi luɔ̱ni ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ ma pɛɛr te dhɔriɛn tɛɛr ɛ ko̱dä. Cikɛ ben ɛ la ɣöö ca kɛ pal ta̱a̱ bä kɛn ji̱ Mayandit. Ka̱n kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱rä kɛn mëë ca ŋa̱c ɛ ɣöö tëëkɛ mi ci tuɔɔk dhɔr mi cɔal kɛ Ruwɛŋ, dhɔr mi cɔal kɛ Abiemnɔm. Cikɛ ben ɛ la ɣöö kɛn puɔ̱nykɛn ca gaat dhɔr mi cɔal kɛ Mayandit ca kɛ na̱p piny ɛ kɛn gua̱a̱k ɣɔ̱ɔ̱kiɛn kɔn tekɛ thi̱n. A jɛn luɔt köörɛ tɛ̈r kɛn ɛmɔ jɛn ca manɛ kɛ kän kɛ jiɛn jɛ Mayandit yɛn i̱ ri kɔn thöp yɛn message. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci ma jɛn gua̱a̱dɛ ɛn ɛ gua̱a̱th mi te Nuäärä tekɛ thi̱n la kua attack ni kɛ ɛ youth tin kɔn ɛ jiɛc kɛ rɔ̱diɛn ɛ go̱r kɛ jɛ bikɛ la dee mbo̱o̱r ti la nyin dhuaar kä South Sudan ti kula nɛy ti kɔn la Jiɛŋ community. Kɛ kɛn kɔn la kac raar kɛ kɛn pua̱nykɛn ba dho̱r tin kɔn cɔal i̱ dho̱r Nuääri ba kɛ na̱p piny ɛ kɛn ko̱ ŋäc kɛn kɛ gɔɔ jäl kɛ kɛl kɛ kumɛ nɛy ti ti wa jakä kɛ ɛ nɛy tin kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ i̱ lɛr kɛ kɛn ba duɔ̱ɔ̱r ba wä took kɛn. Mi luɔ̱ni ɣöö kɛn pua̱nykɛn kumɛ min te lɛrä lo̱k jɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ tuɔɔk jɔc kɛ kui̱ kä ɣöö go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bi caap tin kɔn cɔal i̱ caap dee duɔ̱ɔ̱r dee luɔ̱ŋ kɛ tukɛ kɛn. Ba kulɛ wä tuɔɔk ŋa̱cnɛ jɛ gɔaa ɣöö tämɛ kɛn ci kɛn ŋuani lɛ direct kɛ ɣöö kɛn ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö tɛk kɛ thiec mi bä kä kɛ kɛ kui̱ malä mëë ca naŋ rɛy. Mi luɔ̱ni ɣöö mi ciek kɛ ɣöö na jɛn i̱ go̱rɛ bä la̱r yɛ yɛn i̱ tin a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö rɛy dhuaar kä Bentiu ciɛ Unity State kɛɛliw ɛn tämɛ kɛn counties kä da̱ŋ bärɔw diaal bikɛ yi̱ŋ te cuŋä. Kɛ ɣöö kɛn nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ thiek kä diaal la go̱r nɔ ba na ba kä mam piny tɛk mɛ ba lat ɛ kɛn duɔl in ca duɔl ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Abiemnɔm. Ca lar ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö ca nɛy ti 42 including gaat ɛmän män i̱ ca kɛ nä Nuääri ɛ math ba ko̱r yɛn ba yi̱ŋ tɛr. Kɛ wa ci kumɛ cɛ kɛ support ca lar ɛ ɣöö jɛn bikɛ jiɛn kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ muɔ̱t. A jɛn i̱ kuɛl ɛ liŋ ɛ tämɛ ɣöö cikɛ ben kä Mayom pan but kɛ rɛy wec kä Mayom County. Wä ko̱r wecɛ da̱a̱n i̱ wäär kɛ kui̱ kɛ ɣöö cuɔl kɛ caap ti kɔn i̱ cɔal kɛ caap Abiemnɔm ti dɛp kɛ ni naath ɛ kɛn. Lär ɛmɛ a wëë kä yiëë ɣöö nɛmɛ raan ɛ ci lɛ ga̱a̱c gua̱n an tëë thi̱n ɣöö ji̱n puɔ̱nydu cäŋ ti bitdɛ ba ji̱ päl. Cɛ ku jɔɔc in tämɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ kumɛ Jinub Sudan go̱o̱r ni jɛ puc ɛ ɣöö ɛn ɛ gua̱a̱ mi tekɛ ram mi laar jɛ ɣi̱i̱ raan ɣa̱c ɣöö bɛ ɣa̱c ɣöö bɛ yi̱ŋ cuth ɛ pɛl kä ɣöö go̱o̱r kä jɛ bi lät kɛn bi kulɛ wek kɛ wä. Ba yɛ keep busy kɛ ko̱r kä jɛn bi lät kɛn bi kulɛ wek kɛ wä rɛy wec kä South Sudan ɛ jɛn la jia̱cdɛ gua̱a̱ mi ca yɔ̱a̱n mac ɛ kɛn. Ruac ɛmɛ mi go̱o̱r jɛ ɣöö jɛn bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa thil ram kɛl ni bi lɛ kui̱ li̱eŋ kä yɛn nɛy diaal kɔn. Ti la yɛn ɛ go̱o̱r gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö tɔ̱tɔ̱ kä kɛn plan ti kɔn in ca la̱t kä rɛy dhɔaar kä Unity State ciɛ gua̱a̱th kɛl ɛn tämɛ nɛy ti kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Lɛr County kä kɛn tekɛ ca̱a̱p tin kɔn wa ja̱a̱ŋ ma pɛɛl wa kä jiɔk kɛn wiakɛ gakɛ kɛ ji̱ ɣa̱a̱k ni ko̱o̱ŋ ɣa̱a̱k kɛn Mayɛndit ɛ jɛn kɛl ɔ. Min ba la̱r yɛ gɔaa ɣöö jɛn ca na̱n ɣöö kɛn dee yɛ yɔ̱a̱n mac bä yɛn ji̱ Mayɛndit kɛn kɔn te jɔ̱ cieŋ ɛ gua̱a̱th ɛnan ruac ɛmɛ jɛn ɛn go̱o̱r ɔ ba nyɔk kɛ mi la̱r ɛ yɛ. Kä ba ku nyɔk kɛ mi ga̱a̱k ɛ jɛ kɛ kui̱ nyiman dal gaat ni yom dil gi̱i̱ŋ biɛl giɛl kɛn ɛ til gi̱i̱m dɛl gɛɛ ɣöl gɔɔk kuɛ gal gaat ma yɔl gɔɔm kuɛ kɛ guil, kuɛ kɛ guil guil go̱r kɛn ɛ lɔl gɔ̱ŋ ɣöl gɔɔk bikɛ kɔl gɔɔk kɛ tɔl gɔɔk yom dil li, yom dil gi̱i̱ŋ biɛl giɛl mi kuŋä lil gi̱i̱ŋ sistal gɛɛ kuɛ pɛl ga̱a̱th ɛ lɔl gɔ̱ŋ kɛ ɣöl gɔɔk bia gal gaat ma yɔl gɔɔm bia kɛ luɔl guäk cikɛ wi̱r giök. Ɛn walɛl gɛɛ ca lar gar ɣöl gɔɔk mi wä dil gɛɛ dɔl diɛl ma dɔl dɔŋ diɛl gɛɛ lɛ mal gɔɔk ma bel gɛɛ kä kɛl gɛɛ jɔɔk diɛl gɛɛ nɔ ci kɛn ko̱r go̱o̱r bi luɔl guäŋ kɛ ɣöl gɔɔk thilɛ kɛ dɛl gɛɛ. Thilɛ kɛ tɔl gɔɔy rual guayɛ mal gɔɔy ca lal gat ɛ kɛl gɛn nɔl gɔɔ. Nɛmɛ jɛn an go̱o̱r ɔ ba lar yɛ kɛ jɛn cäŋ walɛ bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar pi̱th kä yɛn diaal yɛn ɛ kä diaal yɛn ɛ go̱o̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ɣöö cuarɛ jɛ pär wiɛr i̱ dhɔran kä Melbourne dhɔr mi cɔl kɛ Victoria bi ji̱ kɛ bi kɔn raar kɛ cäŋ ɛ 8, kä pay 4 päthni. Ɛ la ɣöö jɛn ba tok kɛn kɛ thaar ɛ mi tekɛ 30 bi nɛy diaal ɛn kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ dhɔaar ɛ wanɛ bikɛ kac raar kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn ba tin diaal ɛ kɔn i̱ ca lat ɛ wur mi cɔal kɛ Yuɛr Museveni ba kɔn nyuɔ̱n nɛy ti mbo̱o̱r tekɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ tekɛ luäk ciɛ bi nɛy diaal bi jɔwdiɛn ba kula kɛl ce̱tkɛ min ca lat tha̱a̱ŋ wi̱i̱ni kɔn tin kɔ̱kiɛn kä kɛn ba lar kä jɛ ɣöö bikɛ tekɛ fundraising mi di̱i̱t mi go̱r kɛ ɣöö ɛn raan kä yɛn nɛy ti kɔn tekɛ Melbourne amäni ji̱n gat mi tɔt mi ti kɛ payment. Ɛn gua̱a̱th mi ti lät thi̱n nɛy ti kɔn la lät kä McDonald tin diaal ɛ luaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ lät ni kɛn mi ti kɛ $5, $10 nakä gan muɔri kɛn thur tɔ̱rɔ̱ bia kä wä nɛn yɛn gaat ɛ kɔn tin thɔ̱ŋ mi ɛn gat mi liŋ thok ɛmɛ a wä kä yɛ ɛn ɣöö muɔrikun kɛ guurikun mi lat kɛ kɛn jɛn puɔ̱nydɛ mäni yɛn bä go̱r kɛ yɛ. Go̱r kä jɛ bikɛ tekɛ fundraising kɔn tämɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ kä gak rɛw mi luni ɣöö cɛ naath cɛ kä gak rɛw. Ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɣöö min tekä dhɔr mi cɔal kɛ gaat Nathɛr diaal ciɛ gaat Ji̱käny diaal tin kɔn te kui̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Wulaŋ. Ka thi̱n wanɛ mɔ kɛɛl kɛ duundiɛn ruac ɛmɛ jɛn an dee go̱r dee ga̱n ni̱ny riet kɔn. Ɛ Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛn diaal kä yɛn diaal puɔth ɛ yɛn diaal gaŋɛ. Gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n in ɣöö guɔ̱r ni nyimandan kä nyadan i̱ Ruth Nyalel Kai kä media dɛ nɔmɔ payɛ lɛpɛ kɛ jɛn ba ŋal kam jɛ ɛn i̱ ri kɔn cɔal kɛ ji̱ social media tämɛ ca payɛ tuɔk mi lɛp i̱ pec. La ji̱ muɔc kɛ kɛ gua̱a̱th mi bäär kɛ jɛn ba nɛy tin kɔn bi kɔn ruac kɛ ji̱ ba kɛ kɔn jɔl kɛ mi ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö jɛn ca ji̱ guɔ̱rä nɛy ti ŋuan ni kɛn. Wanɛ kɛ pec ɛmɔ ca gɔ̱r 360 mɔ media duŋ Nyalel James Kai. Wanɛ thi̱n kɔn diaal cɔal ɛ 360. Ɛ diɔ̱k kɛ bäkɛl kɛ baŋ. Ɛ diɔ̱k kɛ bäkɛl kɛ baŋ. And then kɛ media dɛ biɛ cuɔ gɔ̱a̱r thi̱n biɛ ji̱ thi̱n diɔ̱k kɛ bäkɛl kɛ baŋ. Kɛ media dɛ biɛ cuɔ ji̱ thi̱n. Kɛ kui̱ kä mi ci kɔn ɛ wërɛ biɛ wä polo kɛ ɣöö bi peny nyimandan bɛ kulɛ ŋal bɛ nhial kɛ ɣöö banɛ riet ti̱ti̱ banɛ kɛ liŋ thi̱n. Nyalel ci Kuoth ɛ naŋ gua̱a̱th mi cɛ naŋ thi̱n kɛ ɣöö jɛn bɛ do̱r Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ luä bi Nyalel bɛ tin diaal tin kɔn tɛ̱̈kɛ bɛ kɛ wä lat ɛ jɔc kɛ ɣöö jɛn tɛ gua̱a̱th mi prison lɔrɛ. Ruac ɛmɛ a wëë kä yɛ yɛn diaal ɛ kɛn kɔn bɛ go̱o̱rä ba la̱r yɛ Kuoth malä ku tekɛ yɛn diaal banɛ jiɛk kɛ tha̱a̱ŋ ni kɔn ci go̱o̱r te wëë kɛ ben tɔ. Yaŋ dɔw. Manuɛrɛ diaal ti bi rɛy ɣɔaa.